sentir. Decir lo que se siente, sentir lo que se dice. Gritar. Reír. Llorar. Susurrar. Bailar el cuerpo. Danzar el alma. Provocar. Transgredir. Soñar. Crear. Despertar. Expresar. Decir. Desnudarse. Acariciar el alma. Thank you.
intensidad, timbre, entonación, la voz. Respondo siempre en el tono y en la letra que me habla. ¿Y sabes lo que he pensado antes de que tú te partas? Mataron a mi hermano. Parecía irse andando sin ojos. Tan larga tenéis la espada. Este es pobre. ¡Alma! ¡Bien sabrás lo que es amor! En un lugar de la mancha. Fragilidad, eres mujer. ¡Ven, hijo, hermana fiera! La vida me quitarás como el alma me quitas. Juzgo que mereces ser gobernador de 1000 ínsulas. Si viese por mí llorar. ¡Usa una ballesta al pecho! ¡Muchísima nariz! Obligación de pagar lo que se hubiere gozado. Dar la vida y el alma a un desengaño. ¡Maldito canalla! ¡Est hominus vencior! ¡Abrid camino, señores míos! Es fuego helado. Soñar y reír. ¡Por Dios! Porque soy judío. Late. Alma. ¿Más apetitoso? ¡Pues sois tigres! No hay lluvia suficiente en los cielos para dejarlas limpias como la nieve. ¿Para mí? ¿Que no era tan hermoso aquel Narciso que se enamoró de su figura cuando se vio reflejado en el río? ¡Qué hambre, señor! ¡Con respeto! ¡Para que busque a todas horas darse muerte a sí mismo! Sino infamia y menosprecio. Bestias que no tienen el don de razonarse habían condolido más tiempo. ¡Sé quién soy! Rezar no puedo. Y cuando ve que me abrazo, se llena de puro hielo. Un cobarde con nombre de valiente. ¡Doncella brava! Que honra no la compra nadie. Vivir despreocupado, sin gloria ni fortuna. Thank you.
Ritmo. Movimiento. Presencia. Impulsos. Expresión. Dirección. Sentir, vivir, conmover, emocionar. Alma,
buscarte has en mí y a mí buscarme has en ti. Cielo y tierra, tener que recordarla siempre aferrada a él, como si su apetito creciese aún más saciándolo con él, y al cabo de un mes. No quiero pensarlo. Fragilidad, eres mujer. Y como un hombre atado a dos destinos, me detengo a pensar, ¿con cuál cumplir? Y ambos incumplo. De mí cuando he ganado y se ha reído de mí cuando he perdido. Juana, Felipe, dos cuerpos, dos almas. Es tan bella que tiene envidia de sí misma, pudiendo estar segura que el mismo sol la envidia. Me cogió por la muñeca y apretó fuerte. Luego retrocedió estirando el brazo y con la otra mano así puesta sobre su frente, empezó a escudriñar mi rostro como si fuera dibujarlo. ¿Cuán lento es el tiempo en las horas de angustia? ¡Oh, todo tiempo! Esto es amor. Quien lo probó, lo sabe. Testigo que hoy día cuando topo con alguno de su hábito, con aquel paso y pompa, le tengo lástima con pensar si padece lo que aquel de sufrir que antes, señor. Oh. Ah, y no se os ocurra intervenir en este negocio. ¡Lujete! ¡Jóvenes cubidinisque! ¡Et quantum! Est hominus pension. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, no ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza en astillero, adarga antigua, rocín flaco y galgo correo. Las 12 tribus de narices eran. ¡Eras un narizísimo infinito! ¡Muchísima nariz! ¡Nariz tan fiera! ¡Que en la cara de Anás fuera delito! ¡Por muchísimo respeto os he de ahorcar! ¡Juro a Dios! ¡Juro a Dios!
incesto contra el maestre de Yenjiro. Que Dios guarde. Y digan al duque, mi señor, que desnudo nací, desnudo me hago. Ni pierdo ni gano. Todos los vicios, al fin, o dan gusto o dan provecho. Más de mentir que se saca, sino infamia y menosprecio. Bueno, es general odio a todos los hombres. A unos por ser malvados y cometer fechorías. A otros por ser complacientes con los malvados. Pues coma y deje comer, porque yo no me sustento de esperanzas tan cansadas, que si no, desde aquí vuelvo a donde quererme quiere. ¡Amor y honor! Yo, Celestina, tu más conocida cliéntula, te conjuro. En las verdes tintas de tus chinelas fue preso. Él te obsequia, tú le estimas, él te adora. Tú le has muerto, él te escribe, tú respondes. Este, en opiniones vulgares, deja de ser calvo. No, pues ¿qué dicen al mirarle? ¡Bien puesta la cabellera, traifulano! Pues ¿qué hace si aunque no le vean la calva, todos que la tienen saben? Tú has sido nuestro honor, Mancha Primera. Dejaréte encerrada donde segura estés y retirada hasta que cuerdo y sabio de la ocasión me informe del agravio. Si yo viese la hermosura mayor que naturaleza ha dado a mortal criatura, si viese más gentileza, más tierno amor, más blandura, si viese por mí llorar. Pues para decirlo en breve, digo que mi primo Astolfo, que mi corazón pretende, ha de casarse conmigo. ¿Qué piensas tú que es mirar y hablar tierno y regalado? Obligación de pagar lo que se hubiere gozado. Por ningún otro escudero, aunque me diesen de añadidura una ciudad. No hagas puchero, Sancho. No hagas puchero. Podéis casaros con otro más apetitoso que os compensará de todo lo anterior. No es que yo piense de vos nada contrario a la honestidad. ¡Uy! ¡Ay! Dios me libre. ¿Le contarás que me dejas en un convento encerrada? Con indicios de preñada. Vivir despreocupado, sin gloria ni fortuna. Seguir haciendo el viaje que me lleve a la luna. ¡Qué sobrapía y santa sanar a los enfermos! ¡Tan enfermo, señora! ¡Por Dios! Si bien le conocieras, no le juzgarías mal. Cuando deseas algo, quieres que te diga lo que debes hacer para conseguirlo. Pero luego te da miedo hacerlo. ¿Ven?
Señor. ¿Qué? Ahí está el público. Que pase.
corazón. En esencia, el oficio del actor.